Hei tā te hunga kei te mura o te ahi i ngā take mate waipiro e mahi ana me kakama te kāwanatanga ki te whakatika i te kaha ake o te kitea o ngā momo mate ka pā ki ngā pēpi Māori nā te inu waipiro a te māmā i te wā e hapū ana. Hei tā rātou, kei te takahi te Karauna i te Tiriti o Waitangi i tēnei takaroatanga o rātou ki te whakatau i tēnei raru nui. Kua tū a Deb Cole hei kaitiaki matua mō āna mokopuna, engari, i ētehi wā, he uaua te mahi. There is something going on here and it's not working, help us. Kua pā te mate Fetal Alcohol Syndrome Disorder ki ngā mokopuna a Kyle. Nā, e kaha tautoko ana i te tono a Rāwiri Ratu ki te Taraipiunara o Waitangi mō ngā tūkinotanga waipiro kua pā ki te Māori. There's been a ngāngara that's been hanging around our people for 180 years and that's waipiro and and waipiro has impacted our people disproportionately. He toka tūmoana a Ratu mō tēnei mate nui whakaharahara, he mea tautoko nā tēnei tohunga hauora a Tākuta Nikki Jackson. Children and adults with FASD have a lifelong disability and the brain damage causes daily struggles throughout their life. Heoi, kua whakaritea e Jackson tētahi rōpū e āta mātaitia ngā tūkinotanga o te waipiro e kīia nei ko Alcohol Health Watch. FASD on its own is not eligible for disability support services. There's a massive lack of FASD diagnostic services around the country and there's a lack of appropriate interventions and support for whanau. E ai ki te Minita Hauora, ki a Andrew Little, he maha noa atu ngā mahi kei mua i te awe māpara mō tēnei mate FASD. Kua tukuna he 35 miriona tāra ki te Manatū Hauora me te aronga nui kia whakatikaina ēnei take. As a treaty partner, you know, they're supposed to be supporting us, working in partnership with us. They've not done that. They've made the decisions, they've made an absolute mess of it for years and years and years. What we're saying to the Crown is no, no, hand it back to Māori. Heoi, ko te pātai nui kei ngā kaikōkiri o tēnei kaupapa mehemea ka tautokona tēnei e te kāwanatanga. Pohaturoa Waenga, Te Karere.